Inilah Putri Medina. Dia sedang merajut sendirian di dekat sungai. Ketika tiba-tiba dia mendengar sesuatu. Suara apa itu ya? Ada suara berisik di dekat semak-semak. Kemudian, ketika bola benangnya menggelinding, ada yang mengembalikannya lagi. Ada tangan kecil yang muncul dari semak-semak. Tangan siapa itu? Kemudian muncul seekor naga kecil yang lucu dari semak-semak. Hah? Ada naga kecil? Mereka berpandangan terkejut. Kemudian naga kecil memperkenalkan diri. Halo, aku Mila. Aku tersesat. Tolong bantu aku. Putri Raja mendengarkan Milo dan tampak kasihan dengan naga kecil itu. Ayo berteman dan ikut denganku. Terima kasih. Ayo ikut ke istana. Ayo. Mereka berdua berjalan ke arah istana. Kemudian mereka mengendap-endap tiba di istana supaya tidak ketahuan. Inilah kamarku. Wah, bagusnya. Mereka langsung bermain bersama-sama. Yeay. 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 Tapi kemudian Duh, aku lapar. Aku juga. mereka memutuskan ke dapur untuk mencari makanan. Naga kecil menyalakan lilin dengan apinya. Ya, makanannya dingin. Tolong hangatkan ya. Oke. Semua makanan dihangatkan oleh naga kecil dengan apinya. Lezatnya. Wah, enak. Tanpa sadar di belakang mereka sudah ada raja dan ratu yang kemudian marah. Ya, ketahuan. Raja marah karena Putri Medina membawa naga ke dalam istana. Putri Medina menjelaskan bahwa naga kecil Milo tidak berbahaya dan dia adalah teman yang baik. Tolong ayah, ibu, kasihan Milo. Dia menjelaskan bahwa Milo tersesat. Milo menenangkan Putri Medina yang menangis. Jangan menangis ya. Milo mengatakan tidak apa-apa, dia sendirian. Dia bisa jaga diri pakai api yang kecil. Raja dan ratu terlihat kasihan pada Milo. Kemudian mengizinkan Milo untuk tinggal di istana. Terima kasih ya ayah, ibu. Sejak saat itu mereka selalu berdua. Nando, dasar tukang tidur. Putri Medina dan Milo tumbuh bersama. Sekarang Milo sudah bisa terbang dan Putri Medina mengendarainya. Mereka senang sekali terbang bersama, mengitari kerajaan, melihat pemandangan dan menjaga kerajaan dari angkasa. Mereka siap